Tadi udah masuk Pak. Sholat. Yang mau sholat silakan sholat dulu. Sudah Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sudah kenal everyone? What's up today? We still have some of group that still not perform for conversation. Yeah. How many of you raise your hand? 2 groups. Only 2. Yeah. Okay. Your group? And My group and my friends group. ada semua tadi ya? Ada Pak. Baik, kita absen dulu. Adli siapa? Ajeng. Aprianis. Saya present. Kemarin nggak masuk Pak ya? Masuk. Kemana? Yang masuk itu Masuk Pak. Ada sudah pas absen juga kan yang di luar. Enggak Pak, ada saya di materi sama Saya masuk Coba di absen saya Aprianus Carlos Hari Rifki. Oh yang waktu sakit tinggal tuh. enggak masuk. Yang ada Enggak kemarin. Pas absen lagi Iya, masih kami tolak Pak ya. Kita habis komunikasi itu Pak. Sandi juga. Iya. Kami masuk Pak. Masuk Pak. Enggak nih. Kamu sudah. Ya, Aprianus kemarin Carlos Masuk Pak. Iya, Pak. Masuk Pak. Hari Masuk Pak. upayakan kalau telat ataupun memang nggak ikut absen diingatkan kembali lagi absen. Iya Pak. Soalnya tadi kita cek resepsi absen ada Pak. Rifki Hadir, Pak. kemarin Masuk, Pak. masuk ya. Enggak kain. Sama di kemarin enggak saksinya di video. Minggu kemarin masuk Pak. Hari ini izin masuk angin Pak. Pak Koruma. Oke, kita lagi Arzuna. Harusnya izin Pak. Tadi ada surat dokternya dia mau medical check up Pak. Bayu Bayu Epson Pak. absen. Boas Present, Pak. Hadir. Present, Pak. Carlos Hadir. Erin Damayanti Yes. Paradima Epson. Fatma Tiras Hari Suswanto Present. Hermansyah Present Pak. Salat. Sholat Mungkin Pak. Hermayanti udah nggak pernah masuk nih. Cuti ya. Kalau cuti gini nilainya pasti S2 kecuali di awal. Jadi pasti sistemnya ngitungnya 00 semua. Kalau udah terdaftar, kecuali udah registrasi. Walaupun di tengah jalan seumpamanya dan bukti udah terhitung, walaupun ada surat isinya. Ini sistemnya seperti itu. Bintang Sakit Pak. dulu M. Alvin Present. Nanda Sarah Laura Handayani Rai M. Elizaro Epson Pak. Exton kemarin juga Exton
Revalina Irma. Present. Mana restoran? Rifki. Rian. Kayu Pak. Ryan. Hujan berarti. Sandi. Wafik. Yenita. Yudi. Sakti Pak. Zahra. Pandu. Okay, I will mention the name of the student that already been 2 times and more is not attending this class. Just for the reminder, Bapak coba sebutkan beberapa nama yang udah 2 kali sampai 3 kali absen. Sebagai reminder, diupayakan dimaksimalkan di e-learning. E-learning kan gak terlalu sulit. Seminggu batasnya, bisa pagi, siang, sore, malam. Di sini dicatatkan Aprianus 2 kali. Yang sekali saya tidak sebutkan. Bayu 4 kali. Farah 2. Rayem 4. Rena 3. 5. Yudi 2. Yudi Effendi. Pandu 2. Berarti sisanya masih aman. Itu upayakan kan kita 3 kali maksimal. Kalau e-learning kan ya insya Allah ada waktunya. Tinggal pilih Senin sampai Sabtu, ini kan waktunya sangat panjang. Upayakan semua bagaimana caranya bisa ikut e-learning. Karena e-learning by system sekarang kita nggak cek manual, kecuali sistemnya lagi error. Saya di kelas aktif tapi di e-learning aktif sama saya. Nanti nilainya pasti kurang maksimal. Okay, today we will continue our topic, but especially before we start our study and new topic for today, we will check what we have studied the last meeting. Kita udah belajar apa? Participants. I will ask some of you about the topic. For the first, I wanna ask Carlos. Carlos, we have studied about present participle. What does present participle mean? Kemarin masuk? Ya, kemarin masuk. Present participle is A verb. a verb And sleeping. and sleeping. Contohnya apa misalnya? Reading. Eating. Eating, Kissing. pusing. Pusing. Bisa ada kata push, pushing, belum ada. Atau kening. Ya, ya, benar ya. Reading, working semuanya. Oke, thank you kalau Hermansyah. Kok beda sendiri? Pendekatan. Oke. Hermansyah, last
thing we talk about present participle, there are two functions as a part of verb and as an adjective. When verb in become part of verb, when verb plus in atau verb in can become a part of verb. Kapan kalimat verb in itu bisa menjadi part of verb? Kapan? Apa itu to be? Kenapa to be-nya? Ketika definisinya apa itu? Ada kemarin. Ketika working itu pas anyone can answer, press your hand. Okay. Ya, Oh, Pak, apa sih nilai? The part of accompanied with to be to be-nya apa ya? is MR SMR. was Bos mau diikuti. was were being Nanti di SMR aja. Karena kita bicara presentnya aja. oh berarti MR aja Iya, SMR aja. Tapi gugur, no. enggak ya Oke, jelas. Revalina. Mana? Yang bila nih, Pak. Boleh. Banyak pakai. When verb in be an adjective. When verb in be an adjective. when atau subjektif Kapan verb in itu bisa sebagai adjective? Ketika objek itu ketemu juga ketemu to be, ketemu di mana? Di Di kampus. Kemarin masuk, ya kemarin masuk. Oke. Ketika ada catatannya enggak? ada bukunya baru Pak ini Punya baru. Ya. Alhamdulillah. Saya ini udah 2 semester meninggal. Iya. Insya Allah ya. Insya Allah terus. Ya ada yang mau bantu? Oke, Sandi. Not a company to be. Yes, not the company by to be. Kalau tadi sebagai part of itu kalau dia ditemani oleh to be. Kalau nggak ada to be-nya dia sebagai subjektif. Nah ya, kalau soal UTS-nya seperti itu is okay lah. Kita masuk materi dulu. Sebentar nanti ada beberapa soal yang akan kita kerjakan sebagai sedikit kisi-kisi untuk UTS. Kita UTS-nya kita close book ya. Jangan lupa bawa almet dan juga kartunya. Kalau teman-teman ada yang kesulitan atau memang lagi belum mampu untuk membayar, nanti tinggal informasi ke dosennya nih. Crossbook, Pak. Close book. Using gadget tadi. Kalau di UCG nya melebihi semuanya dari situ. Oke, kita masuk materi baru. Koordinat connectors. Pernah dengar? Titik koordinat. Itu siapa? Dia. The definition is
contohnya. Definisinya adalah kata yang menghubungkan frasa atau glosa. In the last meeting, I ever explained you if there is a certain condition where a sentence consists two subject and two verb by connecting with a connectors. Minggu lalu pernah disampaikan bahwasanya ada suatu waktu itu subjeknya ada dua, verbnya ada dua, karena dihubungkan oleh connectors. Kita coba nanti di sini bahas dua itu. Connectorsnya ada and, but, so, and. Koordinat connectors nomor 4 itu di luar dari itu masuk ke adverb clause, noun clause, dan adjective clause seperti because, after, itu. Kita lihat contohnya. The sun was shining and the sky was blue. Kira-kira subjeknya mana? Subjeknya mana? Apa? Sun. Yakin? Sure. Verbnya apa? Was. Was or shining? Shining or was? Ada yang bilang ini, ada yang bilang ini. Kembali lagi, jika pertanyaannya itu mencari verb, kita kembalikan lagi ke rumus kita yang kemarin. Yang bisa jadi verb apa aja? Ada To be, modals, verb 1, verb 2, verb SES, has, have plus verb 3. Kira-kira ada to be nggak di situ? Ada to be nggak? The question is there any to be? Apa? Blue. Was blue? Di sini dulu. Apa was or shining? Was. Oke, ini ya. Ini bukan. Ini masuknya ke adjective. Tapi ketentuan kemarin itu jika to-be-nya is MR. Was dia bisa ditentukan juga sebagai adjective jika di sininya masuk ke verb 2 atau verb 3, masuk ke regular verbnya. Kita lihat, the function of adjective is to give more information about noun. Nounnya di sini mana? Kita satu barisin dulu sebelum yang ke belakang. The sun is noun. Adjective is shining. The function of adjective is to give more information about noun or the sun. Jadi sunnya itu kenapa? Sunnya is shining. For example, she is beautiful. Beautiful itu untuk menjelaskan ke she-nya, untuk memberikan informasi tambahan. To give more information. Fungsi adjective untuk memberi informasi tambahan mengenai ini. Mataharinya kenapa? Atau dia mengapa? Mereka mengapa? Di sini ada konektor. Konektornya adalah and. Subjeknya ada kan? The sky. Verbnya was, karena dia blue-nya masuk ke adjective untuk menjelaskan ini. Sky-nya apa? Oh, langitnya biru. Seperti itu. Ini sama seperti yang satunya untuk menjelaskan ini. Kata sifat itu menjelaskan noun-nya atau pronoun-nya. Dia mengapa? Kita lihat, there is two subject and two verb connected with connectors and. Sehingga setiap kalimat itu jika dia digabungkan, gunakan konektor itu ada dua subjek dan dua verb.
dan ada satu konektornya. Kalau kemarin kita membahas hanya satu kalimat aja, hanya sampai sini. Bisa selesai nih, hanya ada satu subjek, hanya ada satu verb. Kalimat tunggal hanya ada satu subjek dan satu verb. Ini dua kalimat atau dua klausa, satu dan dua dihubungkan oleh and. Sehingga rumusnya di sini, rumus koordinat konektor subjek harus ada verbnya, di sini harus ada konektor. Konektornya di atas and but so on. Di sini harus ada lagi subjek, harus ada lagi verb. Jadi totalnya itu 5. 1, 2, 3, 4, 5. Harus ada 5 elemen ini. Harus ada 2 subjek, 2 verb, dan di tengahnya harus ada konektor. Kalau salah satunya nggak ada, kalimatnya berarti kurang tepat. Ini bisa dihubungkan oleh but, so, atau or. Kita coba beberapa soal yang biasa keluar. Ada subjek nggak? Nomor 1. Ada verb nggak? Ada subjek sama verb nggak? Verbnya apa? Kenapa? Karena dia modal. Ini modal. Apakah ada subjek? Ada atau tidak? Dan ketentuan subjek, noun, noun phrase dan pronoun. Berarti yes. It ini masuk di pronoun. We, are, you, she, it, he. Ini subjek karena dia noun. Konektornya ada? Apa? Kalau konektornya or biasanya untuk pilihan. Subjeknya mana? Subjek kedua apa? It. Ya. Ini konektor, ini subjek, ini verb. Yang nomor 2. Nomor 2 subjeknya it. Verbnya kenapa? Karena to be. Oke, konektornya subjeknya karena dia verbnya
Tuh. Verb 2 ya Pak. Ya, verb 2 dari Take. yes. Take to taken. Nomor 3. Nomor 3. Subjeknya apa? The sky. Verbnya was. Kita cari to-be-nya. Ini ada subjek lagi nggak? Ada. Apa? It. Dia karena pronoun. Yes. Ini mudah kan? Iya. Kalau sulit ya. Sekarang udah nanti nggak tahu. Ini lupa main pada nggak lupa. Minggu depan lupa paling. Pesan berarti 10 menit cukup ya. Jadi catat dulu sambil beberapa soal nanti dikerjakan dan dikumpulkan. Oke Pak. Simple. Coba dicatat dulu contohnya.
Okay, we have 5 questions. First, I will read it. The book was not long, but it's difficult to read. And the second is, it was raining, so decided not to go to camping. Number 3, the patient took all the medicine. He didn't feel better. Number 4, the bill must be paid immediately or the electricity will turn off. Number 5, the grass didn't cost too much, but the quality it seems excellent. Dengan cari subjeknya, formnya seperti ini, konektornya. Iya, Pak. Kalimat itu nggak sepenuhnya benar. Iya. Ada yang sengaja disalahkan, ada yang dilebihkan, ada yang dikurangkan. Iya, Pak. Silakan dicari. Misal, give the reason why you choose it. For example, you choose the sky as the subject. Why? Because this one is noun. Noun could be become a subject. For example, you choose was as verb. Why? Because, for example, this is a to be. Kasih alasannya seperti itu. Kalau yang lebih, Pak, Jika ada yang lebih ditambahkan, mengapa ditambahkan itu? Jika memang dia kurang, dikasih juga alasannya kenapa. Jadi give your reason. Kasih alasannya. Kalimat ini kasih seperti yang besar. Ada yang kurang, ada yang lebih. Yang kurang ditambahkan yang lebih. Kalau dikurangi, kenapa itu yang dikurangi? Rumusnya pakai ini. Harus ada satu subjek, verb, subjek, verb. Ada yang masih bingung instruksinya? Paham ya? Gak apa-apa, nanti jawabannya dicoret-coret seperti ini, gak apa-apa. Misal, satu line ini kalian tentukan subjeknya ini, kasih garis atau di bawah keterangan kotak, silakan. Subjek, kenapa pilih itu sebagai subjek? Apa dia karena non-phrase atau pronoun? Yang masih bingung ditanyakan aja. Terus siapa? Mudah kan? Cuma cari subjek sama verbnya aja, konektornya. Tapi nggak semuanya di situ komplit.
Berarti yang belum lagi tinggal kelompoknya Pak Sandi sama. Sudah siap ya? Tunggu aja Pak. Kalau ada subjeknya gimana? Kalau nggak ada subjeknya ditulis, berarti missing subject. Ditambahin Bang. Ditambahin aja subjeknya. Skor berapa kira-kira ada subjeknya? Itu writing so decided to empty. Kalau beranggapan nggak ada subjeknya, tulis nggak ada subjeknya. Kalau beranggapan nggak ada moodnya, tulis aja tulis di sini seharusnya ada subjeknya. Subjeknya misalnya apa? Bisa lihat dari referensi dia pakai to be apa, singular atau plural, kan bisa juga. Gimana? Dikasih catatan aja, seumpamanya kurang subjeknya ditulis aja. Di sini seharusnya ada subjek, misalnya subjeknya apa?